Me han estado pidiendo algunos ejercicios de arpegio, así que comenzaré a contestar algunos de los mensajes que ustedes mismos me han dejado, como este. Sí, amigo, tengo muchos mensajes por contestar. Así que utilizaremos la introducción de esta canción como ejercicio de arpegio. Ahí les va. Si te gustó este video, guarda, comparte y sígueme para más.